Síðasta ár kom verr út fyrir ríkissjóð en áætlanir höfðu gert ráð fyrir. Fjárlaga vinna við nú farið talsveit yfir fjárlögin eins og þau voru unnin hérna og þar síðan komið framhaldi af því þessar ætluðu hagræðingaaðgerðir sem að róa eiginlega engan til allavega ekki til skamstíma litið. Vegna þess að þær áttu miklu leyti að gerast í einhverju framtíð og maður finnst svona eins og þegar ríkisstjórnin er að tala þá sé allt sem horfi til hagræðingar og sparnaða það er að gerast í framtíðinni en útgjöldin eiga að vera núna og það sem kemur í ljós í þessu er að sko þessi félagslegu tilfærslugjöld eru að aukast verulega í samfélaginu og það kemur bara inn á það sem að máttum heyra til dæmis í umræði í þingin í morgun í fyrirspurnatíma að þar var félagsmálaráðherra Inga Sæland, formaður Flokks fólksins, hún var spurð kostnaðinn af því að innleiða nýjan sáttmála Sameinuðu þjóðanna, ég man ekki að hvaðan hvort það var réttindi fatlaðar eða einhver tiltekins hóps, má alveg segja það, það sem mál sem þurfa að horfa til, en hún var spurð kostnaðinn við þetta og hún er að mæla fyrir þessu frumvarpi í dag og þegar hún var spurð kostnaðinn af því að gera þetta, þá vissum það ekki. Já. Sjálfur ráðherrann og ég hef séð þetta aftur og aftur verið að gerast núna í umræðunni undanfarið og það er alveg merkilegt að sjá kollega okkar í fjölmiðlastétt að þeir ráðherra kemur og segir við ætlum að ráðast í að gera þetta og þetta og það kemur aldrei hinspurning og hvað kostar það? Hvað kostar það? Hvaða útgjöld hefur þetta í för með sér og ætliði þá, hvernig ætliði að fjármagna það? Ætliði að taka peningana annar staðar eða ætliði sem að má víst ekki ræða að leggja á nýja skatta? Við erum komnir í það núna, Jóna, að sko það sem maður alltaf óttast er að sko hagvöxtur var ekki mikill á síðasta ári. 0,5%. Já, og leiður útgjöld ríkis hins opinbera aukast verulega sem þýðir það að hlutfall opinbera útgjalda vergri landsframleiðslu er að aukast. Já. Og ef það væri einhver tímann ástæða til þess að setja einhver viðmið af þessu tagi í stjórnarskrá til þess að vernda borgarana fyrir hinnum grimma armi ríkisins. Vernda skattborgarana? Skattar, já, ég segi borgar og skattborgara. Það er ekki allir borgar sem borgar skatta. Nei, en það er sama. Það er reyndar ótrúlega lágt sko hlutfall. Já, allir borgar nú skatti gegnum neyslu. Já, en tekið skatt. Já, þá skatta. En eigi að síður að ríkið, nú er það að stefna upp í, sko það hækka hlutfalli að vergri landsframleiðslu, eins og kemur fram í þessari tilkynningu Hagstofunnar. Þannig að sko, það er þekkt hjá sumum frakkar eru með yfir 50% af vergri landsframleiðslu í gegnum samreksturinn, í gegnum við opinbera. Við erum komin upp í, hvað var það, 46,3% og það er hækkað heilt prósent á milli ára og ég veit ekki hvort að stefnir í að halda áfram að hækka og sko, svo sér maður líka að það er alltaf sko þessar sömu afsakanir, auðvitað er það þannig að við erum að glíma við ástandið svo er í Grindavík og annað slíkt. Og þetta er notað, þessi ríkisstjórn er líka notað eins og síðasta ríkisstjórn sem afsökum fyrir því að fjárlögi standast ekki og útgjöldin aukast nánast sko bara sjálfvirt. Því miður, þetta er verulega hættumerki. Þetta er hættumerki. Landsframleiðslan er 4.600 milljarðar. Þessi hallarekstur er 160. Það gerir 3,5%.